kan enn tifi kont enn garson, ou kan enn garson kont enn tifi. To kone enn relasion li fer ant zis de dimoun. Dakor, pou ena to fami, pou ena to mama, to papa ki pou inkli to frer, to ser, to kamarad. Me enn relasion, li pli inkli sa garson ek sa tifi ki pou marye la. Alor, ena boukou garson ou mem bann tifi, hein, mem bann tifi zot kouma, pa zis bann garson. Selman mo koze kote tifi, me li inkli garson osi. Alor, premie zafer, kan to pou al marye ek enn dimoun, dimoun la bizin ase mature. To konpran, li bizin pa tro kouma zanfan. Parski si to pou al marye ek enn garson ek enn tifi ki ankor zanfan dan zot latet, to pou gagn boukou problem. Parski li pa pou konpran twa emosionelman, li pa pou konpran twa, e to konpran kan to pou ena pou fer bann desizion inportan, zot pa pou konpran, zot pou atase, e to kone, enn mama, enn papa inportan dan to lavi. Ariv enn ler, Labib dir twa kan to pou marye, li dir twa to bizin larg to mama, to papa. Sirtou li koz pou bann garson, larg to mama, to papa, akros twa ek to madam. Pa'nn dir bann garson la bizin aret kontan zot mama. Non, definitivman non. Me seki li'nn dir, to bizin aret rant anba to mama so zip. Enn sipozision. Mo pa pe dir, ankor enn fwa, mo respekte sa bann mama la, zot nouri zot garson, zot tifi inn grandi. Me ariv enn ler, kan tifi sa garson la bizin marye, bann mama, sirtou bann mama, pa bann papa, bann papa zot korek zot. Laplipar bann papa, kapav enn de ti minorite, nou pa kone. Me bann mama, sirtou bann mama ki pena misie, zot atas zot ek zot garson, sirtou ek zot garson. Bann mama ek zot tifi, zot inpe move. Par kont, enn mama, zot atas zot ek zot garson boukou. Alor, seki arive, seki pli pa bon, mo pou dir zot, kan enn garson, enn tifi pe al dan lakaz enn garson, garson la pou gagn zanfan ar twa, garson la pou gagn relasion, garson la pou gagn tou avek twa. Me selman garson la estim twa koumadir enn etranze. Koumadir li met twa la, li obzerv twa, me selman zame li'nn estim twa kouma to fami. E li, li pou marye ar twa la, li pou bizin estim twa parski to pou donn li zanfan la twa. Me li pou pran twa koumadir enn etranze. Alor ki, e ki pli pa bon kan li fer so mama vinn maltret sa tifi la. Enn garson, ekout mwa bien. Zot pa gagn drwa dir zot mama maltret sa tifi ki zot pe marye la. Ou mem enn tifi pa gagn drwa dir zot mama maltret sa garson la. Zot kone tifi la ou sa garson la pe kit zot mama, zot papa pou twa. Sirtou enn tifi. Li kit so mama, li kit so papa, li vinn pou twa dan to lakaz. Kan to pou fer to mama maltret sa tifi la, krwar mwa, ki kalite tifi kapav bon? Tifi la kapav dan lapriyer, mem tifi la si move, definitivman, depi koumansman, li pou kit twa. Me si to pe gagn bon tifi ki dan lapriyer, pe soutenir twa, mem to koumadir zanfan, li soutenir twa, mem to pe kriy ar li, mem to pe abes li, li avek twa, li debout pou twa. Kapav to pou fer kiksoz pou tifi la, me si to pe maltret tifi la, si to pena enn manier koze ar tifi la, ena tifi osi, hein, mo pe koz pou bann tifi osi ki pena manier pou bann garson. Boukou tifi, zot mari korek o koumansman, me telman garson la inn trair zot, swa inn fer zot dimal, to pou trouve tifi la pou sanze apre. Me tifi la pa pou kit twa koumsa, hein. Li pou res avek twa, li pou sey konpran twa. Me krwar mwa, kan to kontign fer seki, kan to kontign, koumsi dire, fer to bann manier ki pa bon, tifi la pou plin ar twa. Li pou res ar twa 1 an, 2 an, 10 an, 15 an, 20 an, me li pou kit twa apre. Alor, enn zafer ki bien, bien pa bon kan to fer to mama vinn maltret tifi la, ou to fer to, swa si to enn tifi, to pe fer to mama maltret garson la, krwar mwa, relasion la pou kase. Twa, antan ki mo misie, ki pou vinn mo misie, ou twa, antan ki pou vinn mo madam, si mo ti enn garson, si enn garson pe koze, mo pe koz pou enn tifi. Si twa to mo misie, to pe kriy ar mwa, to pou vinn mo misie, apre to pe kriy ar mwa, to pe maltret mwa, kapav mo pou aksepte li enn sertenn dimansion. Pa toultan, hein, enn tigit mo pou aksepte li. Sirtou si to enn dimoun drwat. Me selman kan to fer to mama rant dan to menaz, vinn maltret tifi la, dir tifi la enn bann zafer, krwar mwa, tifi la pa pou res ar twa. Parski tifi la pa pe marye ek to mama, tifi la pa pe marye ek to papa. Wi, nou pou respe zot, me si to fer to mama vinn maltret tifi la kan to ena enn problem, krwar mwa, relasion la, si zot fini marye ou zot pankor marye, li pou bizin kase. Alor bann garson, kan enn tifi pe kit so lakaz, pe vinn marye ar twa, to mama, to pa bizin res anba zip to mama, to pou bizin sorti anba zip to mama. Ankor enn fwa, mo respe bann mama. Zot swegn zot zanfan bien. Ki kote bann tifi, zot mama inn swegn zot zanfan bien? Ena bann tifi, zot fer zot mama rant dan menaz. Sa osi bien pa bon. Mo pe koz toulede kote la, hein. Me pli boukou to kone enn tifi pou kit so lakaz pou al kot so misie. E si bann mama oule touzour atrap zot garson, pa les zot garson gagn bon menaz, krwar mwa, garson la mem pou marye 10 kou, relasion la pou kase. Fode enn tifi bien kouyon, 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 kouyon ki pou aksepte enn relasion koumsa. Swa enn garson bien kouyon, kouyon. Alor bann mama, bann belmer, ki kote garson, ki kote tifi, pa abiz lor zot relasion. Sirtou enn mama ki pena misie. Si zot ti ena misie, zot pa ti pou kontan zot garson sa kantite la. Zot ti pou depann lor zot misie. Me kan zot misie inn mor, boukou koumsa, hein, zot misie inn mor, zot ena enn garson, zot atrap garson la, zot pa pou larg garson la. Me garson la bizin marye, garson la bizin ena zanfan, to'nn fini fer to lavi twa. Mem enn mama ki touzour ena so misie, zot pou atrap zot garson. Pli boukou bann mama, bann mama aret fer bann egois koumsa parski zot marye, zot atrap zot misie, zot tir zot misie depi kot zot mama. Be twa ki fer to atrap to garson, to pa les garson la al delavan? E osi ena bann belmer tifi, hein, bann tifi ki tro depann lor zot mama. Arete. Enn relasion se ant zot, madam ek misie. Pena pou met kouzin, kouzinn, tonton, tantinn, ninport kisannla sa. Apre toultan mo dir zot, gard zot relasion sekre, parski enn dimoun pou trouv twa. Li kapav koz enn manti lor sa dimoun la, li zalou, li bizin, li koz enn manti lor twa. E to kone enn garson ou enn tifi ki ekout zis so fami, relasion la se ant twa ek garson la, twa ek tifi la la. Me selman li ekout so fami. Fami la, selman li ena bann move relasion, li pa gagn bon relasion. Tou so negativite li pou met lor twa ki pe al ekout zot. Enn relasion se ant de dimoun. To pa kapav pran dimoun so experyans ki li'nn pase, parski kapav li mem so latitid pa bon, li gagn move experyans, to met sa dan to relasion. Alor, guys, guys, mo pou dir zot, bann garson ki pe marye pe amenn tifi dan zot lakaz, evite fer zot mama fer koumadir meter tchoula ek belfi la, parski to madam pou kit twa. Bann tifi ki fer zot mama vinn koz brit ek bann garson la, evite, parski garson la pou kit twa. Alor bann belmer, aret fer koumadir meter tchoula. Nou respe zot, nou kontan zot. Aret fer koumadir tomem ki bizin konn tou kiksoz, tomem ki bizin konn to garson. To garson sa, to pa kapav viv san to garson, to leker fer mal sa. Wi, to leker fer mal, be ti garson la bizin marye. Wi, to leker fer mal, to tifi bizin marye. To pa kapav atrap to garson, atrap to tifi, fer koumadir pli bel ki zot pena. Kouma zot pou grandi? Asterla, ena bann belmer, zot deside komie zanfan garson la bizin ena, kot li bizin reste, bizin pa kit li ditou, res ar li, kot li ale, mem to fer enn dine o sandel, li pou bizin akonpagn twa. Me ki kalite relasion sa? Krwar mwa, bann tifi aster pa pou aksepte sa. Donk, mwa ki mwa, mo pa pou aksepte. Alor, bann garson, aret fer koumadir inbesil. Open mind, to mama inn swegn twa, to mama inn bengn twa dan zanfan. Nou kone tousala. Zot konpran? Me selman, li pa to madam. To mama res to mama, ariv enn ler to bizin larg li. Bann misie, samem zot relasion kase. Nou, nou kontan bann mama la, me mama la zalou bann belfi la. E mo kone ki ete sa, mo'nn trouve. Mo'nn trouve, arive otour mwa, bann kamarad, tousala, komie relasion inn kase akoz bann mama. Nou, nou belfi, ena belfi zot move, pa dir twa non. Me bann belfi vinn move parski bann mama zot montre zot zalouzi. Wi, zot garson inn grandi aster, larg garson la, guys. Zot konpran? Boukou dimoun kapav pa pou aksepte ki mo pe koz zot mama, me krwar mwa, zot relasion kase akoz bann mama. E to kone, si to pa pou donn respe sa tifi ki to pou marye la, tifi la pa pou res ar twa lontan. Me, par kont, si to donn respe tifi la, to dir, to kone, to pe gagn problem ek to madam, to dir, to kone, ma, mo konpran to kontan mwa, wi, me sa ant mwa avek mo madam sa. Be res deor de sa, les mo pou koze. Pa non, pa to fer to mama vini finn met enn tula, mama la pou fer drama. To kone mo zanfan sa, mo leker pou fer mal sa, twa ki kalite to ete, twa ki kalite tifi to ete. Me to pa pou marye ar garson la twa, tifi la ki pou marye. Me tan to pou koumans met tula, montre ki twa ki pou diriz garson la, tifi la pou kit twa pou ale. Tifi la pou kit to garson pou ale. E lerla to pou revinn rod tifi la, tifi la pou nepli kontan twa. Samem to trouv bann tifi, swa bann garson ki, ena bann move tifi osi, ena bann bon garson. Mo pe koz pou toulede, ler to pou trouv bann dimoun la fini kit twa ale. Garson tifi inn kit move garson tifi la inn ale, parski to'nn tro abiz lor bonte sa dimoun la. Enn menaz, dan tou menaz, ena enn lager. Me kan to met to mama, to fer, e lor la to donn lodas to mama vinn insilte tifi la, swa to donn to mama lodas insilte to misie, be relasion la pou kase, bos. To pa pou kapav kontign enn relasion koumsa. Sirtou bann garson, aret et dan zip zot mama, ariv enn letan zot mama inn donn zot bwar, zot mama inn bengn zot dan zanfan. La zot grandi, li pa parey kan zot ti bebe, kan zot grandi. Labib dir twa kan ariv enn ler, kit to mama, to papa, akros twa ar to madam, pa akros twa ek to mama. To pe konpran? Mo pe koz sa parski mo'nn trouv boukou relasion kase akoz sa. E bann mama la telman, koumadir, eskiz mwa, mo kontan zot bann mama. Mo osi mo ena enn mama. Me mo pa pou fer mo mama, tou mo problem, mo pa pou met lor mo mama. Ena kiksoz se ant mwa, mo misie, si enn zour mo marye par lagras de Die. Kan enn zour mo marye par lagras de Die. Me pa fer to mama vinn, koumadir, li bizin vinn met lord ar madam la. Swa madam la, si li move, to mama ki bizin vinn met lord lor to misie. Relasion la pa pou ale, en? Bann belmer, kan zot pe montre ki se zot ki diriz belfi la, sirtou si enn belfi edike, en? Belfi la pou kite, belfi la pa pou res dan maryaz la, apre zot dir belfi la pa bon, belmer la korek, belfi la pa bon. En? Zot pa pe dir ki zot pe fer, zot pe rod kontrol lakaz la. Pa zot ki pe marye la. E krwar mwa, mo osi, mo gagn misie pa respe mwa, mo donn li 1 an, 2 an, 10 an. Si to pa pou sanze, mo pou kit twa. Parski to pa pe respe mwa. To pe fer tou dimoun vinn koz ar mwa, vinn maltret mwa. Be demin ki to pou kapav fer ar mwa? Samem to trouv ena krim dan relasion. Misie la inn touy madam la, madam la inn touy misie la, telman pena respe, e zot pa'nn kapav viv ansam, finalman zot inn forse, ena lafami ki'nn rant dan zot relasion, ena lamor. Alor, to mama pena drwa pou dir mwa komie zanfan mo pou gagne, kot mo pou reste, kot mo pou vwayaze, kot mo bizin ale. Sa la bullshit sa. Alor, to pou dir, kifer sa garson la, sa tifi la inn kit mwa, en? Me parski to latitid li pa bon. Alor, to mama pena drwa pou dir mwa komie zanfan mo pou gagne, kot mo pou reste, kot mo pou vwayaze, kot mo bizin ale. Sa la bullshit sa. Akoz sa to pou trouv boukou bon tifi, bon garson pou kit enn relasion, pou al rod enn kikenn ki pou donn zot lafeksion, ki pou donn zot lamour, ki pou donn zot respe, ki pou donn zot tandres. Zot konpran? To kone koumansman tifi ek garson la, zot kapav pa kit sa dimoun ki pe insilte zot la, parski kapav zot pena personn, kapav zot sinser, zot pa kontan kit dimoun al par isi, al par laba. E zot pou res avek twa. Kapav kan zot pou kit twa, zot pou gagn zot leker pou fer mal, parski mem zot ti support each other, mem li ti pe insilte twa. Me ariv enn ler, Bondie pa pou permet sa relasion la, sirtou si to priye boukou. E apre ki to kit dimoun la, to pou gagn lape, to pou santi twa bien, to pou koumans kontan twa. Alor, tifi la deza ena enn mama. Li deza gagn so maltrete ek so mama. To pa kone ki tifi la inn pase dan so lakaz, to konpran, avan tifi la marye. Li ena enn mama, li deza gagn so maltrete ek so mama. Ena mama zot korek, ena mama zot pa korek. Be aster la twa, to pa kone ki tifi la inn pase dan so lakaz. Ena mama zot korek, ena mama zot pa korek. Kan tifi la inn bien gagn maltrete dan so lakaz. Aster la li pou kit so lakaz pou vinn dan to lakaz. To mama ki ete, nou pe koz pou bann garson ki pe al marye, to mama ki ete pou vinn maltret tifi la. Kan to'nn marye ek tifi la, savedir tifi la ki'nn vini. To mama gagn drwa, swa to papa, swa to fami vinn maltret tifi la kan li le? Hein? Dan so lakaz, to pa kone si pa li'nn gagn maltrete ek so mama depi li'nn grandi, li'nn gagn maltrete, li pe vini mem. Ena mama zot bien elve zot zanfan, ena mama net zoure, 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 maltret zot zanfan. To pa kone dan tifi la, dan ki sirkonstans pe sorti dan so lakaz, pe vinn dan to lakaz, pe marye dan to lakaz. Apre lerla to maltret tifi la kouma lisien, to fer to mama maltret li kouma lisien. Zot kone komie tifi inn swisid zot akoz sa, hein? Parski kan zot kit zot lakaz pou al kot zot mama, zot mama pa aksepte zot, hein? Aster la, twa to mama ki ete, belmer la ki ete pou vinn maltret tifi la, ou belmer la ki ete pou maltret garson la. To pa kone garson ki to pe marye la osi, ki li'nn pase dan so lakaz. Enn madam, enn misie sipoze enn sipor for each other.